Bono tiga ndarababorie, chingaki ngoika chire tokorateba ng'a gaki intwe omoemu pi twachorete, intwe gaki gose oo twaraire, yaani twachorete omoemu pi bosa kabisa, togachora omo MCA bosa kabisa, togachora omogambi bosa kabisa, ng'a yaani buna ora na inche buna nde aa, oratebiwa ng'a genda mpaka state house, state house, nomanyete ase state house ere? Omanyete naende baria togochaya mbaria totamanyeti kende, oraikiwu country bus osire roho. Omanyete tari aye ore bobe, bibilia yateba ng'a oyo oyo otarochi nchera, nache aye oyokorete ng'aki? Omanyete tari obobani togoikerania, naende igwa, ekero twangire koigwa ring'ana ria omonene, omonene iga agototwomani, naki gekogera mara twatwomana na egavana, mara twatwomana na MCA, mara moino twatwomanire na omochibu, inka igaa igo totwomaine, omogaka iga abwate euba, egotera nyomenda, na omong'ina nabwate eyaye iga iga, nere erege, oyonde nare agoteba ebise biria bono twairanire, chira chiuba echi chionsi chirabekwa amo kebe ng'a chitere, omotegereri aratake gotegerera, nere riria araigwe. Omanyete tari intwe tore bobe, igwa 14 verse 13 Jeremiah, 14 verse 13 Jeremiah.